Sab ntawm no yog los ntawm ib tug niam tsev, lub sij hawm tam sim no nws hais tias txawm tu siab kawg nkaus, ua cas yuav yug los mus ncaj rau lub sij hawm lub caij lub nyoog uas cov niam cov txiv tseem nyob rau sab Nplog teb, es luag tseem caij txoj kev txais Hmoob nruj nruj kawg nkaus, es yus cov ntxhais yuav ua tsis tau ib yam dab tsi li. Kheev lawm yug tau lub sij hawm no li yus yug tau cov no mas ntshe yuav ywj yus lub siab, qab teb qaum teb, tsawg tus hluas nraug tsawg tus txiv los ntshe yuav yuav kom txhij kom txhua, thiab yuav xaiv tus uas yus nyiam tshaj plaws nkaus, nyiam kawg kiag es yus mam li coj los ua nrog yus lub neej, es mam li nrog nws ua lub neej sov siab hlo. Ua cas peb yuav yug tau lub sij hawm thaum uas cov laus tseem coj kev cai Hmoob, koj phauj dab laug tub mas tseem muaj sib qhaib thaum xya kiag tau hais tias ib tug tub tug ntxhais mas muaj sib qhaib li lawm. Twb tsis paub hais tias tom ntej es loj tuaj tus dig muag, tus lov ceg, tus dam npab, tus ua li cas los twb tsis paub li, es cia li muab sib qhaib lawm. Hais tias tseg koj tus rau kuv tus, tseg kuv tus rau koj tus, peb thiaj li sib hlub. Ua li cas cov laus yuav sib nco, sib tshua, sib hlub npaum li ntawd? Es peb cov me nyuam yug los rau lub sij hawm ntawd peb thiaj txom txom nyem. Yog li ntawd kuv thiaj muab tham thiab piav pem rau peb hais tias, laug lub caij lub nyoog rau lub sij hawm thaum uas peb tseem nyob nrog cov laus es coj kev cai Hmoob nruj nruj tam sij hawm ntawd seb nws ho sib txawv deb npaum li cas los rau lub sij hawm tam sim no. Thaum peb nyob rau sab, lawv hais tias sab Lav Xaus, uas sab Phuv Lwj pem. Thaum peb nyob rau sab Phuv Lwj pem no mas peb ua teb yeeb nkaus nkaus xwb. Sab Phuv Lwj pem mas cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov viv ncaus sawv daws, sab pem mas teb yeeb, peb ua yeeb dub mas zoo tshaj. Ib yig no mas ib xyoos no hlais ib leeg no mas tau ib nta hub. Ces coj mus muag rau sab Nyab Laj lauj, ho cia hauv tsev ua tshuaj rau tej laus. Thaum ntawd peb niam peb txiv los peb pog peb yawg lawm mas lawv yeej haus haus yeeb kawg nkaus li. Ces peb niaj hnub niaj xyoo nyob rawv pem daim teb, hlais teb yeeb. Koj hlais teb yeeb tag nrho, koj los kiag nram tsev no hnub puav li puav xwb koj twb rov qab mus npaj, yuav ua teb nplej, yuav ua teb pob kws, ua teb taub, ua teb dib. Tsis tas li ntawd los thaum yus tiav kiag nyuam hluas nkauj ntawd, es yus tej hluas nraug yus nyiam nyiam uas xwb yog lwm xeem Hmoob los yog lwm pab lwm pawg, es tuaj nrog yus tham ua ke, mas yus niam yus txiv niam hais rau yus hais tias, me ntxhais, txhob tham tham os, twb muab koj rau dab laug lawv tus tub lawm, thiab neb mas peb twb muab sib qhaib puag thaum neb tseem me me lawm mog. Ces yus hais rau yus niam yus txiv hais tias, tsis paub niam, es ua cas nej ho muab sib qhaib puag thaum me me, es tsam lwm hnub loj tuaj es lawv tsis nyiam kuv es yuav ua cas? Me ntxhais, yus yog tus ntxhais ces tsis mus ib qho los yuav mus ib qho. Tus nraug thiab tus tsis nraug ces tsis tseem ceeb mog. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces xav kom koj tau ib tug txiv uas hlub hlub koj thiab. Nws yog peb ib co txheeb ze thiaj li sib hlub, muaj dab tsi los thiaj li sib pab tau. Cov laus hais li no rau yus, ces yus muaj tej tug hluas nraug uas yus nyiam nyiam kawg nkaus los yus cia li ua ib siab tsis tham. Tab sis thaum lub sij hawm dhau los tsis ntev tom qab xws li yog ob xyoos, ces dab laug lawv tus tub rov qab tuaj saib kuv no. Wb sib qhaib puag thaum tseem me me xwb, ces dab laug los nyob lawv ib qho deb deb kawg nkaus, xws li nyob sab Noom Hej lawm. Ces ib txwm lawv tsis tuaj saib peb li lawm thiab. Tsuas yog muab cov me nyuam sib qhaib yam li peb muab peb sib qhaib ces cov laus tuaj mas tuaj pom peb, tab sis mas peb cov hluas ces tsis sib pom li lauj. Ces ua cas kuv tus hluas nraug uas xws li kuv tus txiv, dab laug tus tub no, lawv tseem tuaj saib peb, ces tuaj txog, o, dab laug tus tub quav ib sab qhov muag lawm lauj. Qhov zoo nraug los nws kuj zoo siv tau nyob, xwm teb xwm chaw, yuav tsis yog kom hom hais tias yuav zoo cuag li nraug Suav, tab sis yeej zoo nraug npaum li peb cov Hmoob lawm. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws kuv ntsia nws lub sab qhov muag es ua qhov muag qau lawm, lub qhov muag sau ces tsis zoo nraug lawm. Kuv hais rau kuv niam kuv txiv hais tias niam thiab txiv, nws ib sab qhov muag twb tsis pom kev lawm, es ntshe kuv tsis kam yuav nws. Yog hais tias kuv yuav nws ne, yuav zoo yog lwm hnub nws sab tod tsis ua li cas, es lwm hnub sab tod dig kiag lawm es kuv yuav ua li cas? Kuv ib leeg khwv rau noj khwv rau haus xwb es yuav ua li cas no? Ntshe kuv lub neej yuav txom nyem, ces tej zaum kuv yuav tsis kam. Kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias me ntxhais, ntshe yog yus txoj hmoo es muab neb sib qhaib puag thaum yau yau es thiaj ua rau nws lub qhov muag dig, lawv tseem muab liam qhov kev txhaum rau yus thiab. Ces thaum kuv niam muab liam no rau kuv ces kuv chim chim kawg nkaus rau kuv niam li. Kuv niam rov qab hais rau kuv hais tias ntshe yog kuv kev txhaum es yus ib siab mus yuav, yuav tau ces yus hlub hlub thiab nco ntsoov hais tias qhov hnyav qhov sib los yus pab sib npaug zos, nws tuaj ib tog lawm ces yus tuaj ib tog, es mus qhov twg los ua twb zoo luaj kev es kom txhob raug lub qhov muag lawm. Kuv hais li no rau kuv niam los kuv niam tsuas hais li ntawd rau kuv xwb, ces kuv tsis pom qab hais li cas, kuv tsuas hais tias dig muag lawm kuv tsis nyiam thiab kuv tsis yuav. Kuv hais npaum cas los kuv niam yeej tsis tuaj kuv tog thiab yeej tsis nrog kuv sab laj li. Kuv thiaj hais rau kuv txiv hais tias txiv, dab laug tus tub yeej zoo zoo nraug kawg, loj loj siab siab, ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Tab sis ib yam li kuv hais rau kuv niam, dab laug tus tub ib sab qhov muag twb tsis pom kev lawm es yog kuv mus yuav tau es sab tod nws nyob li ntawd los kuj tsis ua cas. Tab sis yog tias sab tod es mus ncaj khaub ncaj tsuag, ncaj tej yam dab tsi es muab tshum es dig kiag lawm thiab, thaum dig kiag ob sab ntawd lawm yuav ua li cas? Thaum dig kiag ob sab ntawd lawm kuv tsis yuav los yog kuv tus txiv, kuv tsis yuav los yog txhib txheeb ze ze. Es kuv xav hais tias thaum neb sib qhaib me me ntawd seb dab laug lawv tuaj qhaib li cas lawm, es rov qab thim rov qab mas los txiv. Kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias me ntxhais, yuav dab laug tub thiab phauj ntxhais es thiaj sib hlub, thiaj tsis muaj kev dub muag, thiaj tsis tau hais plaub hais ntug, thiaj ua tshoob ua kos yooj yim. Koj mus yuav tus qhua sab nraud ces tej thaum ntshe lawv thiab peb twb muaj plaub muaj ntug ua ntej, muaj xaiv muaj lus ua ntej lawm, ces lawv yuav muab hais rau saum rooj tshoob rooj kos, ces thaum ntawd koj niam wb yuav poob nyiaj poob txiaj, los yog hais tias dab laug lawv yuav poob nyiaj poob txiaj, es peb thiaj muab peb ib tsev no coj los mus sib yuav, es kom thiaj tsis laj laj hais lus. Kuv thiaj hais rau kuv txiv hais tias txiv, tau kawg mas, yog koj kom kuv mus yuav nws los kuv yeej kam kawg, yeej zoo zoo nraug kawg, tab sis kuv lub siab yuav tsis nrog nws. Hnub twg yog tias nws mus tshum khaub tshum tsuag los yog hais tias mus ua tej yam tsis zoo es lub qhov muag ntawd nws dig lawm, thaum tsis pom kev ob sab lawm, thaum ntawd kuv tsis yuav nws, nws haj yam muaj kev tu siab. Los kuv txiv tsuas hais tias txog thaum ntawd muaj li cas mas tham li ntawd, pom li cas mas li tham li ntawd. Kuv hais npaum cas kuv niam kuv txiv nkawd tsuas hais li no xwb, nkawd yeej tsis sab laj nrog yus me nyuam hais tias o, me ntxhais, yog zoo li no lawm ces peb mam li hais dab laug lawv ua no ua no. Lawv yeej tsis quav ntsej txog yus hais tias yus noj tom ntej yus mus xaus li cas. Tshuav lawv pom lawv txheej, tshuav lawv hnov lawv txheej, thiab lawv txheej sib hlub lawm xwb ces dhau lawv txheej los yus cov me nyuam ua cas los lawv yeej tsis quav ntsej txog. Cov laus thaum ub mas lawv tsuas hais lawv cov laus sib hlub xwb. Kuv hais kuv txiv nkawd li ntawd tsis tau, tsis ntev tom qab no dab laug lawv yuav tuaj nqis tsev hais tiag tiag. Thaum ntawd tab tom yog kuv mob lawm. Thaum kuv mob lawm ces dab laug thiaj muab ncua. Muab ncua xyoo ntawd ces kuv ho mus tham tau ib tug hluas nraug lauj, ua xws li yog cov nraug Thoj nyob rau hauv peb zej peb zog hauv. Tus hluas nraug no, no mas lawv los khiav los tshiab, lawv los lub sij hawm thaum peb twb tiav me nyuam hluas nkauj me nyuam hluas nraug, lawv twb nyob nrog peb nyob tau muaj plaub los tsib xyoos lawm. Tus no yog ib tug tub hluas los yog kuv ib tug hluas nraug uas hais lus zoo tshaj plaws nkaus. Hais txog txoj kev hais lus zoo, kev txawj yoog yus, kev yuav nrog yus mus ua liaj mus teb los nws yeej nrog yus mus zoo zoo, tham zoo zoo. Hais lo lus twg los yeej xis yus nyiam. Ces thaum ntawd kuv tiv kuv tus hluas nraug no heev lauj, thiab kuv nyiam nws heev, nws nyiam kuv tshaj li thiab. Ces wb ob leeg thiaj mus pem teb, hais lo lus txaj muag, hais ncaj qha rau tias wb yeej ua txij ua nkawm tag lawm. Wb ua txij ua nkawm tsis paub hais tias xyov yog tus me nyuam thawj thawj tug ntawd yog kuv tus hluas nraug tus los yog kuv tus txiv tus. Vim rau qhov tias yus tiav hluas nkauj li ntawd, yus ib txwm yeej tsis tau nrog hluas nraug li. Tshuav no cov laus tham hais tias yog tsis coj khaub ncaws lawm ces yog muaj me nyuam. Qhov kuv tsis paub hais tias yog kuv tus hluas nraug tus los yog kuv tus txiv tus no mas thaum ntawd kuv tus hluas nraug, kuv nrog kuv tus hluas nraug wb mus pem teb pem muaj li ob zaug los peb zaug. Dhau ntawd ces dab laug lawv cia ncaj qha tuaj yuav kuv, ces kuv quaj quaj tas zog, hais npaum li cas los kuv yeej tsis kam. Hais npaum li cas los niam thiab txiv yeej yuam tuag nthi. Yog tsis mus no ces kav tsij tuag, tuag kiag tso nkawd mam tua ob tug nyuj, es tuag kiag kom txhob nkim niam lub plab yug es mob mob, ua cas niam yug tau yuav hais tsis tau. Kuv los yog ib tug me nyuam txawj txawj xav thiab los xyov yuav cas lauj, yus pheej ntshai yus niam yus txiv tu siab. Ces kuv kuj ua raws li kuv niam kuv txiv hais, ces kuv nrog dab laug tus tub uas dig muag ntawd mus lawm. Peb mus txog tsev nyob rau hmo ntawd, dab laug tus tub dig muag ntawd yeej nrog kuv ua txij ua nkawm. Tab sis thawj hmo ntawd nws kuj yog ib tug tub hluas uas yeej tseem tsis tau nrog ib tug hluas nkauj pw li. Ces nws tshwv rhuav xwb ces nws cia li tsaug zog lawm. Ces hmo ntawd muab hais los ces hais tias tsis tau hauj lwm los yog. Hmo tom qab ces nws nrog kuv pw lawm lauj, ces ua txij ua nkawm tag lawm tiag thiab lauj. Yus tsis kam los yog yus twb yog yuav lawv lawm, yus yuav kam los ua cas yus lub siab nyob rawv tau yus tus hluas nraug. Ces thaum nws txij nrog kuv ua txij ua nkawm tag ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, koj yog dab laug tub, kuv yog phauj ntxhais, es txawm hais tias kuv los yuav koj li no lawm los kuv hais ncaj qha rau koj hais tias kuv lub siab tsis nyob npuab koj, kuv lub cev lawm nrog koj. Wb lam ua txij ua nkawm li no xyoo puav, yog hais tias koj tsis nyiam kuv, es koj pom tus tshiab zoo los koj kav tsij yuav los. Kuv txaus siab rau koj yuav txhua txhua tus li. Kuv tsis hais ntawd rau dab laug tus tub dig muag ntawd los yog tias kuv tus txiv ntawd, ces nws thiaj teb rau kuv hais tias, koj txhob tu siab qhov koj yuav kuv dig dig muag li no. Txawm tias kuv dig muag los dig ib sab tseem tshuav ib sab, es koj txhob thuam kuv thiab, yog koj tsis nyiam kuv tiag tiag no ces kuv mam hais kuv niam kuv txiv tso peb mam li rov qab coj koj mus rau phauj thiab yawg laus lawm, tso koj mam rov qab mus nrog koj niam koj txiv nyob. Qhov kuv yuav koj los tsis yog tias kuv yuav cia li tab meeg tuaj yuav koj es yuav zij koj. Qhov no ua raws li cov poj ua cia yawm ua tseg hais tias qhaib thaum me me lawm ces yuav tsum tau sib yuav. Yog hais tias tsis tau qhaib ces kuv tuaj koj tsis pom, koj tsis nyiam kuv, ces kuv yeej tsis pub cov laus yuav. Tab sis tam sim no zoo li no lawm ces koj lam nrog kuv nyob xyoo puav, yog hais tias koj tsis txaus siab nrog kuv nyob no los mam sib tham es koj mam li mus koj. Kuv thiaj teb rau nws hais tias yog kuv nrog koj nyob xyoo puav ces kuv twb muaj koj ib ob tug me nyuam lawm, es kuv yuav khiav tsis tau lawm thiab. Es kuv thov koj tso seb koj hais koj niam koj txiv, kuv hais kuv niam kuv txiv dua ib zaug ntxiv, tso kuv mam kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawv ua tuaj kho koj niam koj txiv. Kuv tus txiv tseem teb kuv hais tias tej no tsis tau, yog koj ua li no, nws tsis laib li na. Txij thaum kuv hais kiag li ntawd los mus, kuv tus txiv xyov nws xav li cas li lawm. Wb pw hmo ntawd kaj ntug ces nws nrog kuv txiv uas txiv yawg thiab niam pog hauv tsev uas xws li niam nws niam nws txiv sib tham. Nkawd sib tham sib tham hmo ntawd ib hmo, ces ib hmo ntawd hmo tom qab ntawd ces nws ib tsis nrog kuv pw lawm. Lawv sib tham ib hmo ib chim ces nws cia li mus nrog tus kwv khooj tau lub txaj qhua lawm. Ces kuv los kuv tsaug zog lawm thiab lauj, kuv tsis hnov lawm thiab ces kuv tsis mus coj nws los li thiab. Kaj ntug ces kuv sawv los cas ua cas nws ho pw tau lub txaj qhua nrog tus kwv pw tod. Kuv txawm los tsa hais tias, cas koj los pw no es koj sawv nrog kuv pw hauv txaj? Nws hais rau kuv hais tias, kuv pw hauv twg los yeej tau, yog thaum koj tsis nyiam kuv lawm thiab koj tsis txaus siab nrog kuv lub neej uas mus kom txog qhov kawg ces kuv pw qhov twg los yeej tau. Kaj ntug tag kis kuv yuav mus tham hluas nkauj los yeej tau. Thaum ntawd kuv tus txiv pib tsim kuv lawm lauj, thiab nws niam thiab nws txiv los yog tias dab laug thiab niam dab laug nkawd xav li cas rau kuv los kuv kuj tsis paub, los xyov yog kuv tus txiv hais cas rau nkawd lawm los kuv twb tsis paub. Nws cia li hais no rau kuv, ces kuv rov qab mus puag tom kuv niam lawv. Kuv mus tom kuv niam lawv ces kuv mus nyob tau muaj tsib rau hnub kuv mam los. Tab sis thaum kuv mus txog tom kuv niam tawm, kuv mus piav tej no qhia kuv niam lawv tag thiab kuv niam kuv txiv lawv hais tias, yus yog ib tug ntxhais ces mus ua siab ntev ntev, lawv hais li cas los xij, es koj tsis txhob khiav tuaj ib zaug li no li lawm. Yog hais tias vauv tsis tuaj ces txwv tu nrho tsis pub koj tuaj lawm na. Yog koj tuaj, yog tuaj zoo tsis ua li cas, tsam tuaj mus ua tej qho tsis zoo thaum ntawd lawv yuav hais, ces koj niam wb yuav raug plaub raug ntug. Es koj mus ces yog vauv tsis tuaj koj txhob tuaj lawm mog. Tsam hais tias koj tsis nyiam vauv los ib yam muab koj yuam kom tau rau vauv, ho koj nyiam los ib yam muab koj yuam kom tau rau vauv. Es koj ua ib siab mus hlub mog twb tsis lawm leej twg. Tus ntawd ces twb zoo li tam li yog koj tus nus los yog. Es neb kav tsij ua lub neej sib sib hlub. Kuv niam kuv txiv los tsuas hais li ntawd rau kuv xwb. Kuv thiaj li nrab nraim rov qab los nram kuv tus txiv lub tsev uas niam pog thiab txiv yawg lawm. Kuv los txog nrad, kuv thiaj los hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, ua cas cov laus yuav sib hlub ua luaj es peb cov me nyuam yuav tsis txawj sib hlub? Yog li ntawd zaum no kuv yuav sau siab hlo los nrog koj ua lub neej, los nrog koj nyob. Thaum ntawd kuv tus txiv cia li cem kuv hais tias, nyob li ntawm koj xwb, yog koj xav los ua zoo ces kav tsij ua zoo, koj tsis xav ua zoo no ces tam sim no koj cia ncaj qha tom koj niam koj txiv lawm, es kom koj niam koj txiv lawv rov qab them tej nqi tshoob nqi kos, them tej kev qhaib puag thaum ub puag thaum i, rov qab los rau kuv niam kuv txiv xwb ces kav liam es peb mus nrhiav tus tshiab rau kuv. Thaum ntawd kuv tus txiv hais ntawd rau kuv, ces kuv ntshai kuv niam thiab kuv txiv li ces kuv los ntxias nws zoo tas zog, nws txib ncab kuv mus ncab, txib nkhaus kuv mus nkhaus, nws hais li cas kuv ua li ntawd. Tab sis thaum lawv tsis pom yus qhov zoo lawm ces yus ua cas los yeej tsis zoo, ua cas los yeej tsis txim txiaj. Kuv thiaj li rov qab tig ntxub kuv tus txiv ces thaum ntawd wb sib ceg lauj. Nyob rau xyoo ntawd ces wb khub niam txiv ces sib ceg tas zog nkaus. Kuv cem nws mas kuv yeej cem mob mob tshaj thiab. Kuv cem nws mas kuv yeej cem kom tag tag lug rau nws thiab. Ces ob tug me nyuam sib ceg ces cov laus sib ceg, cov laus sib ua plaub lauj. Kuv niam kuv txiv thiab hais ncaj muam phauj thiab yawg laus sib ceg ces sib muab ntxov nyuj dov puag nram kwj ha tag, ces yog tim ob tug me nyuam tsis txawj coj, los yog tim cov laus ib txwm ua rau poj koob yawm koob, es ua tau wb khub no tsis sib phim, los siab ntsws tsis xaiv ib yam, es wb thiaj li sib ncaim, wb thiaj li sib tso. Thaum niam thiab txiv thiab niam pog txiv yawg lawv sib ceg, lawv dov cov ntsov nyuj tag. Txij li thaum ntawd los dab laug thiab niam dab laug yeej tsis tuaj saib kuv txiv peb ib zaug li lawm. Los kuv tsis pom qab tu siab, kuv niam kuv txiv los lawv tsis pom qab tu siab. Lawv tias tsis sib hlub tsis sib yeem lawm ces tsum, muaj tus tshiab muaj poj ntsuag yawg ntsuag tus tswg ntshaw los mam has mus. Kuv thiaj rov qab los nrog kuv niam nyob xyoo ntawd ib xyoos. Xyoo tom qab no kuv rov qab mus puag tom yawg laus thiab lawv tsev. Kuv tuaj ob hnub nkaus kuv tuaj mus txog rau puag tod. Tuaj ib hnub puag nrad mas tuaj pw Xa Vam. Tuaj txog Xa Vam ces twb tsaus ntuj heev, tuaj pw hauv cov kwv tij hauv Xa Vam. Ces tag kis sawv ntxov mam mus nram puag nram Noov Hej. Pais txog kuv mus saib yawg laus thiab saib dab laug thiab niam dab laug lawm. Kuv mus kuv tsis tham luag ntxhi rau ob cov laus xwb, ces kuv tseem nug hais tias tus tub ua twg lawm, es kuv xav nrog nws tham ob peb los. Kuv yeej tsis hlub, kuv yeej tsis hmov, kuv yeej tsis tshua thiab kuv yeej tsis nyiam txog nws ib qho li. Tab sis tej no sib txheeb ze tib tse neeg xwb ces kuv mus ntxias kom nws zoo siab, es nws hais nws niam nws txiv kom nkag siab, es kuv hais kuv niam kuv txiv kom nkag siab, es wb mam mus pib wb ib leeg ib lub neej tshiab. Los kuv tuaj hais npaum li cas los nws yeej tsis hais txog tej ntawd li. Nws tsuas hais tias tag lawm ces cia tag, es txhob muab rov los rhaub rhaub haus, rhaub rhaub noj, mob mob plab kub kub qhov ncauj, es twb tag lawm ces tsis muab faus kiag hauv av mus. Nws hais li ntawd rau yus xwb los yus poj niam siab me me, yus tham ces muab tham kom qhov tu tu tas zog, es kom txhob muaj lwm qhov ntxiv lawm. Kuv hais li ntawd rau nws, ces nws tsuas hais rau kuv hais tias koj rov qab mus tsev, mus tsev es mus pib koj lub neej tshiab, kuv niag dig dig muag lawm ces kuv yuav tsis tau tus tshiab lawm, es kuv lam nrog kuv niam nws nyob li no. Xyoo twg yog hais tias muaj tus poj dab ntsuag, es kuv ntxim kuv mus thawj tau los kuv yuav mus thawj, ho tus uas yuav los nrog kuv nyob los yuav los nrog kuv nyob. Kuv tus txiv hais no rau kuv ces kuv cia ncaj qha tom rov qab los tom tsev. Peb los mas thaum ntawd peb caij cov tsheb, lawv hais tias cov tsheb me daj daj uas tom tsheb tshawb thawj thawj xyoo ntawd. Cov tsheb no mas zoo khiav heev, yus caij saud mas tsis thawv li os, tej qhov cov kev mas nrov vij vwg lawm. Kuv ib siab los tsev, los txog tsev ces kuv los nrhiav ib tug txiv, ces kuv los mus yuav txiv, kuv muaj me tub me nyuam. Ho kuv tus txiv ces ua ib siab tsis yuav poj niam, los yog tias muab hais los tsis yuav txiv li lawm. Nyob ib xyoo tom qab uas kuv twb yuav kuv tus txiv tshiab no lawm, thaum ntawd yus siab phem yus lim hiam, yus tej txiv tej niam tej txiv lawv twb muab yus quab yuam txaus, lawv twb muab yus ua yus paub yus siab tawv txaus. Ces thaum ntawd kuv cia li rov qab mus nrog kuv tus txiv qub los yog tias nrog dab laug tus tub dig muag ntawd pw tau ib tav su, wb mus ua niam txiv tau ib tav su pem teb. Kuv mas yeej lim hiam tau kawg nkaus thiab, yus muab hais. Tam sim no kuv tus txiv tau tag lub neej txoj sia lawm es kuv thiaj muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Los sawv daws txhob xav hais tias ua cas kuv yog ib tug poj niam liam ua luaj, kuv yog ib tug poj niam tsis txim txiaj li. Tab sis nej tsis tau pom txoj kev txom nyem, nej tsis tau pom txoj kev mob siab, nej tsis tau pom txoj hais tias tus neeg nej tsis nyiam es nej dhuav npaum li cas thiab nej tu siab npaum li cas. Qhov kuv ua no, kuv ua txhawm tib qho hais tias lawv thiab peb sib txheeb ze, lawv thiab peb sib hlub heev, lawv thiab peb yog koom tib tug niam koom tib tug txiv yug los. Kuv thiaj ua tej no kom kuv tus txiv qub ntawd ho txhob muaj txoj kev tu siab rau kuv loj loj. Ua txhawm txhua tsav txhua yam, ua txhawm rau niam tus txiv nkaus xwb. Es tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej twb yug los tau ncaj lub sij hawm thaum lub caij tam sim no, nej nyiam tus twg nej twb tham tau, nej tsis nyiam tus twg nej tsis tham twb tsis muaj twg yuam tau. Es nej kav tsij xaiv tus kom zoo zoo thiab kom nyiam nyiam tshaj plaws es nej thiaj xav ua lub neej nrog. mus dab tsi los yus khub niam txiv thiaj xav ua ib ntxaig ib ntxaig mus. Ho zoo li kuv ces yog tias yus nyiam tsis tag ces txawm zoo nkauj zoo nraug npaum li cas los yus tsis xav lawv nws qab, yus tsis xav nrog nws ua ke, es kom lawv paub tias yus yog nws tus poj niam. Es tam sim no nej twb nyob teb chaws vam vam meej, lub sij hawm cov hluas twb hloov pauv tag sim coj li cov laus lawm. Es ib tug qhia rau ib tug, ib tug hais rau ib tug, es kom sawv daws ua lub neej nyob luag ntxwb ntxhi huaj vam li no mus tag ib txhis. Ua tsaug ntau cov niam cov txiv sawv daws, kuv tsuas muab tham los xaus li no los yog tias tham coj tso tseg li no xwb. Ua tias nej sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej, yog tias muaj dab tsi peb mam sib pab txhawb nqa. Koj muaj los kuv yuav tau txhawb, kuv muaj los koj yuav tau txhawb, es peb thiaj li ua ciaj hais peb Hmoob peb tus me tub me nyuam thiaj tsis tag kev cia siab, thiaj tsis ua mab tsis ua suav. Muaj lus ua tsaug rau nej sawv daws mog.